No i tak, to jada z tym drugotajla ze serii... jada z tym. To jest... Jak to się nazywa? Zapora na Mekongu bodaj. Nie wiem czy troski nie cisna fleka. Dobre. Obejrzymy co ją mam sam odblokowane już. No... Jakoś nie szczególnie więcej jak ostatnio. Dobra, łostana przy tym skaże. Ten celownik ustawia. Dodatkowy celownik. Co to zaś jest? Dobre, ten hingiel. Mamy przyonaczony. Łobleceniu, kamufloże. Czekajcie. Tiger pustynny. Dobre, niech będzie. Jadymy. Fajne te. I no po co? No żech to bez sensu zrobił, no ale dobra. I szpawna też mam trochę bez sensu, bo teraz beda leciał bez cełka landkarta, aż mnie pewnikiem... jak to fajnie wygląda. Dobre. To by było lepsze, wiecie, jakbych miał jakoś tako srokszo, nie? Ten binokular, ta luneta, to byś się wtedy mógł przełączać, jakbych tak na bajszpil właził do chałupy i ten dystans by się robił krótszy, no ale dobre. Co mamy? Mamy tego Magnuma, mamy ten dobre, obejrzymy. Wiele czynności na czynności. Ja, dobrze jak powiedział, zapora na Mekongu. Tryb mamy unicestwienie. To jest to, co jeden nosi ta bomba. Jomu ją muszę zebrać i muszę im wysadzić te ich nie wiem jak to nazwać. Obiekty, no. Dobre. Powiedzcie mi na szkryflajcie na dole, co wy myślicie o tych nowych komentarzach na tubie. I o tego... no nie mam rad. To jest łoszkliwe. Jak wcześniej szło normalnie, że dostawu na skrzynka mógł to normalnie przeczytać, to teraz ja nie wiem, Google plus, Google minus. Dajcie pokój. Jako woda, ociesna. To jest, nie wiem czy już to godał pewnikiem. To jest jedno ze najlepszych wód w grach, jakie Jorzech kiedykolwiek widział. I idzie, do ćnura. Dobre, w tomo bomba. I kaju ona jest. Sam tutaj mamy nożce. Chciałbym tak kogoś zastrzelić. No tak, syl zniszczony, ja? No i gichło. Sam mamy Levolution i no nie wiem, na tym trybie to chyba nie, no ale wiem, że ta tama idzie rozdupcyć. I się ta woda przelewo. Dobre. Czuję, że zanim dopłynę na ten drugi brzeg... Ponton. Motorówa. Dobre, dowej i jadymy. Jako ta woda jest wyzgierno. Doner weter. Dobre. Wylazuj. I troski. Żaden mi się nie będzie szpawnował. Chory. Nie, kurde, i to jest to. Jak w to się zdalsza, to zanim mu się nick wyświetli, to ja już zaczynam strzelać. I kurna... Ryży 102. I przeważnie jest tak, że ja zaszczyla swojego własnego kamrata, a nie przeciwnika. I to jest głupie. No, to nie był bajszpil od tego, na całkie szczęście. Dobra, czekajcie. Ja i tak nie mam tej bomby. To jakoś szczególnie wielgo nic nie zrobię. W to sprawią. Dobra. W to szczylo, ino w to. Wróg mu bomba, ja? Chciałbyś? Czerwione ruski. Ja no i no kurna, mam punkt B i nic nie zrobię. Bez to, że nie mam bomby. I kurde. I verfluchte. Dobre. Ida po ta bomba, nie mo co. Bo jo tak beda lotu bez całe wideo. Jednego hopa żeś zastrzelił. Jeszcze cufem. Pewnikiem.
220 metry. Trochę daleko. I no się boja wziąć auto. Bo ja to nie mam... synek. A co on tak gibko lecił? A dobra, łostowia to. Łostowia to fachmanom. Ja się za to nie biera. No, czemu ja nie mogę znaleźć żadnego... Kurde, co jest? 14 hopa jest po tej drugiej zajcie, a ja nie mogę żadnego znaleźć. Cel zniszczony. Kaj zajść. Ciu, paga. Dejcie pokój. Dejcie mi od jednego zastrzelić. Bo nie będę tak lotą. Choby kupi. A! Takie te spadochroniarze. Fallschirmspringery pieruńskie. Dobre, czekajcie. Cimia choby na przodku. Poziom 300. Zastrzałowego. Robię. Ktoś po kitajcowemu. Godo. Kurde. Bych no doleciał do tego murka. Bych się zadekował. I no nie wiem... Ja, ze zadka zaraz będą strzelać. Czekajcie. Ja tu spróbuję coś złonacyć zaro. Bo one skokali kaś sam. Ja, troski są na dachu. Co ja robię? Kaj jo leza. Ja, już mnie mają. O! No przepraszam cię, synek, że ci... O! M416, że się odblokował. Jedno ze moich tych najulubieńszych giver ze trójki. Kurna! Joleca sam, łone skokają tam. Joleca tam, łone skokają sam. Jo się pytam, kaj bytom. No. Beda tam, sam nas odlotą tero. Za Wojtka mnie robią. Dwóch chopów, łostotni. Ciulowo. No! Prawie, żech go miał. Prawie. W to szczylo. Nie, to są te światła czerwone od auta, a ja myślę, że on na mnie że on na mnie celuje tym laserem. Kurdy. Się idzie... Co to? O! Levolution. Levolution. Po całości. Na południe, Kaj, sam? Jo nie wiem. One ino z tego luftu skokają i nikogo nie umie znaleźć. Dwóch chłopów zastrzelonych. Gańba jak pieron. Niemce na serwerze. Niemiec lepszy ode mnie. Aj, ciule, amunicyjo się... Ten jeszcze po rusku osprawił. Jocie suna. To będzie blank najciekawszy. Momcie rojbrze. Maty... O, dej to. No, dobre. Taki mam givera. I to tako fes. Kurna, no ja nie wiem. Czekajcie, wleza po schodach, obejrzymy co jest na wierchu. Ktoś? Nie, to ino blinduje światło. Bez te dźwirze. Nano oblecenia wiszą. Z Crisisa. Czy? Rozdupca. No i co? Jezder. Ja jeszcze się zabiję, hopie. Jeszcze się połom nogi. Dobre, mamy. Co by nikt nie powiedział, że ja nikogo nie umie zastrzelić. A żech go widział, kurna. Się o jedno, żech się sekunda uniskorzył i już. Już może za niskoro. O, pierzyńsku. Czekajcie, wezna się zwiadowca.
Wezna się ten... Wezna się... Co to jest? Wezna się czujnik ruchu. Wezna E4. Wezna się maczeta. I jadymy. I sam tukej się zeszpawnia. I wyleza. I się przesztaluje na pistol. Hopie, palec mum na cynglu. 85 metry do bomby. Bomba bez hopa. Leży tako. No, hopie, dowej. Dobre, moż to. Ja, i tero jadymy. Jotero zrobia... Hobby glacoch. Ptoki aż odleciały. Legna wtrowa. I tero skicio. No. I co kurna? I mamy to. I no, to było krótkie i takie... Ale mam tego. Mam M416. Dobre. To jeszcze jeden. A co się byda. Chyba, że mapa przeronacą. To następna wciepna już na tym. Następna wciepna na następnym wideo. Już obejrzymy. Ja mam M416. Mam 6 level. Mam broń krótka. Mam unicestwienie. O, pierzyno. A karyżech bo... No, to nie ma ważne. Ej, ale jakie mam KD. Te. Wejrzyjcie. 5 zabitych, 1 zgon. No i co? Ha! Idzie. Fachman pierwszego sorta. Normalnie Oberfachman. Dobre. Ja, zaś Niemcy są lepsze ode mnie. Ja wiem, że to która gańba, no ale co ją mogę zrobić? I troszkę, co mamy za następną landkarta? Pokoż mi Battlefieldzie. A jo zobejrza. No. No nie być taki, pokoż. Ja wiem, fajny blank czarny ten. Kolejowa. A nie, to już się zrobimy w następnym, to już nie byda ten. Dobre, to ja wam dziękuję. No, kaderzech zrobił, nie? Ha, nie każdy tak potrafi. No. Dziękuję wam. Chowcie się, czymcie się, pyrsk, patrzcie tam jako. Niech wam się darzy. Zapraszam na bezuch na Rio Książka, na te zajty od streamowania. Wszystko w opisie. Czymcie się.